trí, dó, híam, náid, bew. Di réib seo bhriain ag léamh na nuachta as Mheiriceá mar is samdúil. Inniuh dé híine an thochtú láidig ní bhean fórgáhíle sa chúig agus in náríre níl an táim agamach trí scéal I léamh as Mheiriceá inniuh agus níl ach cheann amháin acu dlúhaintseach le Mheiriceá. Sin mar a bhíon. I bhí é híon. Bhí mé ag tuairisciúla déanaí an chuí ina bhfuil an rúis ag gcíre láidir a chur isteach I gúrsaí sa tíre agus mar atá siad ag gcíre chur le na lingus a cheolann as tartas mas bún mo chuimhne sa tíre agus le na néirfórsa sa cheantar sin trí airstreiche a úsáid in aice le takia. Ná tá le takia agus tartus chósta meánmhara na tíre. Agus is léir go bhfuil an rúis ag géirí níos mó tionchar a bheith acu go míleteach sa bhean uir agus tá seo ag chur imní na tíortha iartharacha. Ní raibh na stáitianta ag tuairt mór an áirde an rúis go dtí seo, rud a bhí chur olc an rúis sílim, agus go háirithe tar éis sin méid a tharla sa chríomé agus san Ucrain goitine. Sílim na stáitiantatha go cinnte gur tír neamh an taoife I an rúis agus bheith an ceart acu, ach is tír lán aramthe I an rúis freisin, agus caitheann na stáitiantatha deagháil lei sin. Agus mar sin bheidh in náit ar a stáit John Kerry dul I deagháil leis na rúisí bheidh fórsaí míleata Mheiriceá ag caint le fórsaí míleata na rúise. Duine ar dhuine trí rúnaí cosanta Mheiriceá Ashton Carter a bheith caint le Sergei Shoigu ar a cosanta na rúise. Iontas na Aontas dar liomsa seo céad chórá na bheirt ó chua túsal Carter in Effig seacht míohin. Agus thocra an bheirt chaintní a chuineáil le rá bheicníochtaí dé chaibhlinte sláán na scéalaí sa tíre. Tá an rúis tar éis an bhunáit seo orbert in aice le takia le déanaí agus tá eitleán córaich chorra a chuisteach an sin.
in de measc suúchaid Scairzetlan suúchaid, ingarán do ionfar trúpaí agus ingarán gunaí. Labhair oifigeach faoi choineáil neithnideachais le déanaí ag rá gur éitiil fiche éitleán iompar isteach san airstreiche seo sa bhunáit éireann seo le 10 lánús. Sin méid faoi Mheiriceá agus an Rúis, scéal I bhíodó, scéal idirnáisiúnta, as a chróáit an turas seo, bhainteach le 5,000 imirceach déag atá sáinnithe inis sa chróáit ón ine amach. Tá siad bearailte as an óngáir, caite amach as I teireab, agus níl sé ar a gcumas acu boga ar chun an Tslóvéin, agus mar sin seo hiad sa chróáit. Is Exodus déana é seo gan labhairt, agus mátá sé síochánta, tá sé dearóil mar sin féin. Bhuaiste na chróáite, níl le feiceáileach cosumar na nimirceach seo. Bhleancéadí tréiche, éadaí stróicí, chanaí folamha, agus na bhuaiste ina gisiach dá réir sin. Siúd atá nán an tairgid a chaithimh, tá siad ag tógáil busanna agus tréanach I bheananna agus teacsathe siar I dtreo ard chathair na chróáite Zagreb. Ach is léir go bhfuil cuid acu tríochta, agus go bhfuil turas pianúir caite acu ag baint an chróáite amach. Tá na bealaí taistil agus na campaí flódathe, níl bia, níl iompar agus níl áit le dul acu. Tá rionteacha ag smaoine fille ar a díortha dúchais. Tá na himircí seo sáinnithe idir teorannacha, ach tá siad sáinnithe in dá léire freisin. Ní léir céard atá geistig tíre na Eorpa dhéanamh, tá an réigiún mítheachir, tá na polasathe náisiúnta dá léir, agus tá ag teip go leanúnach na tíre deigleáil go maith leis an mhaib seo. Agus an gheimhre ag teanalín, agus ítheanta fuara dá réir sin caithfar deigleáil leis mhaib seo slí amháin nó slí eile. Scéal idirnáisiúnta eile atá againn seo, ach dlúhainteach le Meiricea agus an Ghearmáin, nó ar a laghad déantú sóirí na Ghearmáine. Tá Réimeas Obama in tríd an EPA tríis áardú a thabhairt den chomhlacht Volkswagen
le vilún chór a asgarim ag churin le go bhfuil na chólacht bhfuil an chólacht sin a gúsáid bogéirí déon gnó chun techt timppel ar chaidán timppelachta na sire chun smág a laidú. Dá liomsa is líomhan tromchúiseach é seo, agus tá úfás an damhnaram go mbeadh Volkswagen ag déanamh seo. Tá fógrasáirithe éisithe anois ag an EPA, agus siad atá sa bhógra seo ná an líomhan go bhfuil Volkswagen tar éis fearas sáirithe mar a thugtar a chur isteach na chár seo. Volkswagen agus Audi idir 2009 agus 2015, agus tá fearas seo chláirithe chun bra nuair atá an chár ag dul faoi scrúdú effigiúil scethe, agus gan córas smachtathe scethe a chur ar siúl ach ag an am sin. Agus an chóras seo a bhuacha nuair atá na chár seo ag tiomáint de gná. Mar a deireadh chuireann sé seo úfásar. Tá fearas fritrúilethe ag na chár seo agus chun teach timppel ar rialachaí fritrúilethe na Stát Aontaithe. Tá Volkswagen tar éis na fearas seo a chláú nach naibreois an fearas fritrúilethe agus an cárig tiomáint de gná. Ní aibreoí an fearas ach bháin nuair a bhí an scrúdú timppelachta ar siúl. Seachaint é seo go siimplí. Tá sé 9 lí agus aontaim le Cynthia Giles an riarthóir don EPA a thugann le fios gur bagart ar chláinte 5 lí é seo. Siad a dhéanann na bogéirí ná follaíonn siad scethe nitrogen dioxide an chemic trúilethe dhéanann chár de gná agus an fá go bhfuil fearas fritrúilethe i gcár sa cheadáit. Tá súile agam go gcuirfear an dlí ar a ggólacht, agus is rud dochraid é seo domsa go mbeadh cólacht Gearmánach ag déanamh seos na Stáit Aontaithe. Sin iad na scéalta don láinneamh, tá lá iontach aimsire agan arís, an spéir goram agus an teocht thart fá 7-5 8 géim nó mar sin. Níl is agam céir tá túrtha don deireadh seachtaine ach rud amháin ar féidir le tú a thuair ná go mbeidh cliffe mór peile ar siúl déadúna idir buileach líam agus círaí. Agus tá cáirde agam as an dá chathair, as an dá áit go leiscéil, as an dá chundaigh, agus níl is agam céró ar cheartam má hacaíocht a thuairt ach go mbeadh an bua ag an foireann is fearr, sna méid is féidir le marrá. Bhíoh deireadh seachtaine iontach agah agus go dtí go bhfeicemuid i chéad arís
slám agus peannacht.